Oke, selamat pagi kawan-kawan semuanya. Selamat beraktivitas. Semoga hari ini kita diberi kesehatan dan rezeki yang melimpah. Amin. Oke, jadi untuk pagi ini saya dapat orderan bawa capit ya, capit mainan, capit boneka. Nah, untuk mesin capitnya ini sedang dibongkar, mau dipindahkan ya, mau dipindahkan ke tempat lain. Jadi mobil kita standby dulu di sini ya. Nah, selesai dibereskan baru kita mendekat. Di sini juga saya melayani jasa angkutan barang. Jasa angkutan barang untuk lokasinya itu di Bandar Lampung. Sering mangkal di Bandar Lampung. Jadi untuk kawan yang Bandar Lampung yang butuh jasa angkutan barang bisa hubungi ke WA saya ya. Untuk nomor WA-nya akan saya isi di kolom di deskripsi ya. Oke, ini dia mesin capit bonekanya sudah selesai dimuat. Berangkat kita. Harus berhati-hati dalam berkendara.
bos, sudah sampai ya. Bongkar-bongkar. Terima ya. Yuk sama-sama. Oke, sudah kelar. Nah ini bos, baru dapat cepet. Puji Tuhan, pagi-pagi.